1, 2, 3, picture! Smile! Ganon. Yung paa mo taas. Kabuang sa inahan. Okay. Ups. Hold, mama. Dali na. Syukran. Yala. Where are we going? Tapos sa kusinang Pinoy lang pala punta. Ay, wag naman. Ups, saan ka punta? Oh, dito na. Bakit ka ganyan maglakad? Hold, mama. Busy si tita. Wala si tita. Ibang tita nandito.